Tallinna kesklinnas kaob nii mullune kiiruspiirang kui ka moodsaim tõuksi mudel. Näiteks ei too Bolt sel aastal Eestisse oma kõige uuemat mudelit Bolt 6. Eesti inimene aga kasutab vähemalt korra aastas tõukeratast. Näiteks mullu kasutas Bolti rakenduse kaudu tõukeratta teenust Eestis üle 300 000 inimese. Minuti hind on 16-18 senti, et väiksemates linnades number on madalam. Ja siis hooaja kestel, kui nõudlus tõuseb, et siis me planeerime ka hinda vastavalt tõsta. Aga tänaste plaanide kohaselt me nii kõrgeks seda hinda ei tõsta, kui me tegime seda eelmisel aastal. Sel suvel on plaanis ka Tallinna kesklinnas tõukerataste parkimisalasid laiendada Kadrioru ja Telliskivi suunas. Teine küsimus on piirkiirus ja me oleme tugevalt seisukohal, et meil peavad kehtima rangemad kiirusepiirangud tõukeratastele, mida renditakse inimestele välja. Täpselt samasugusel seisukohal on ka politsei. Liiklusseadus lubab kergliikuriga sõita 25 km tunnis. Veelgi karmimate kiiruspiirangute kehtestamine oleneb aga teenuse osutajatest. Tuul ja Bolt on arusaamal, et reede ja laupäeva öösel on põhjendatud kiirust piirata. Nii et kella 23 kuni kella 6 hommikul peab mõlema ettevõtte renditõuksi kiirus jääma alla 20 km tunnis. Kasutajate harimise ja kontrollimise vallas loodetakse tehisintellektile. Tüüp näide, kui põrkavad kokku jalakäija ja tõukera. Mõlemitel on ka klapid peas kuulevad muusikat. Kumbki teine teist on näinud. Kes vastutab, kes on süüdi? Küllap mul täna seda hinnangut on võrdlemisi raske anda, et me peame eeldama, et kõik liiklused osalejad saavad aru, mis nende ümber toimub. Nad vaatavad ümberringi, nad kuulavad ümberringi ja tegelikult ka, kui nüüd vaadata kergliikuri kontekstist ja võib-olla ka tõukeratta kasutaja kontekstist, siis ma kindlasti kutsun ka kasutajaid ülesse, et kui te liiklete tänaval ja te liiklete jalakäija läheduses, et kindlasti langetage see kiirus jalakäija tasem. Sellepärast, et täna tegelikult see jalakäija perspektiivis see kõige suurem šokk ja hirm tekibki selles, kui tõukerattur sõidab 20 nendest mööda 5 sentimeetri kaugusel. Tegelikult ei tohiks. Absoluutselt ja kindlasti kutsume ka üles seda loogikat järgima, et tegelikult ka kergliikurile ei meeldiks, kui auto nende kõrvalt sõidaks 80 mööda väga lähedalt. Et tegelikult see dünaamika käib siis kõikide liiklejate vahel, et siin on mängus on autod, jalgratturid, kergliikurid, tõukeratad ja nii edasi. Et kõik peaks üksteisega arvestama.